Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotá loiyóre háziri hotá hoitó mone hoór. Yiántu mazé mazé audio diya zar, onorar muúntu aná zar. Yiánolla onora ferecani ói félaiken. Báiyaindóttu hás gorí, házur gorí maf sai. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja ekkán beci kúci lage de ham dekír, yiántu net ekkána gorí faiyé loti. Ér bútore aijja ekkán video failam, onora só, saite beci kúci lage. Ei yián ere hoilam de, añárar Arkanor bútore, Arkanor Rohingya fuainde, añárattu uniform tókgoi no tókgoi, zar zar hátiyar tete loiyóre, zar zar farat tete, endilla gorí áñçibolla hoilam deri. Monor acá, dilor acá Allaye fura goijjé fán lager. Dekíyore. Íba zendilla óuk, añára zodi añárar farare añára zodi sólibolla sailé, añárattún main point yián ar kessú nái. Zar zar górot tete baccá, zar zar górot tete raza, zar zar górot tete murubbi. Endilla zagat ar zonottú aiyóre, uggúa Yahudi Nasara aiyóre añár góror mazé hókumot gorí faribó hoódde yián dhoóñr tof befar. Toi yiánolla bóli hoilam, Allaye báiyaindóre hédayot goijjé, ar báiyaindóre rahámot goijjé, yiánor mazé. Tóile báiyainde endilla fottí zone mol hát gonzi gaa di fare, ene bazu gaa di fare, ene hool loiyóre fare, hátiyar loiyóre zar zar farat tete duñredde, áñçedde, yiánor mazé kúci laiggé. Yiántu video ziyán niki saiyó, yián óiye de Siddar farattún noiya góille de hoódde. Mongdur Siddar farattún noiya góille de fuain hoódde. Macállah, noiya góliyóre cómbotti zurai faijjé hoilé, yiánor mazé aró dhoóñr hotá nái. Yáttun aró dhoóñr hotá nái. Endilla ekkán cómbotti zuraite añárattu boóut dhoilla bodhoilla torika loiyóre meénnot ókkol gorá foittó. Aijja endilla honó meénnot sára Arkanor zobinot nizor fara sólibolla, nizor dec sólibolla, nizor górot nize hókumot goríbolla, endilla cómbotti zurai faijjé hoilé dhoóñr ekkán hotá. Tóile éçe bútore afsús laadde, aijja ferecani laadde. Arekkán hotá, añárar musolmanor bútore saidde hári ek zagar mazé, hári ekkán decór mazé endilla thiañ foicá loi besa kina óde endilla manúic musolman ókkol asé de yián dahá giyé. Aijja só Iranot giyé de, Iranor mazé sófor óiye de Hamasor lidar. Éçe mari di félaiye. Honó hálotor mazé Iranor musolmane no maribó no ni? No maribó. Maijjé ódode Yahudi Nasaraye, Yahudi Nasarar Israilor plan loiyóre maijjé. Kiyá? Musolman endilla thiañ foicá loi besa kina óde etolla. Musolman thiañ foicá loi besa kina óde etolla, aijja añárar musolmanor uggúa sailé mujahétor matár tas. Maa baf moijjé de añárattún, ar añár hás gorí maa baf mori giyói de, endilla ferecani no lage báiyain. Aijja Hamasor uggúa lidar Iranor mazé sófor óiye de, éçe duniyaittú añsi zon gohódde, matá báñgi zon gohódde, yiánoré, yáttunaré, maa bafottúnaré bout beci ferecani laiggé. Aziya bordac gorí nofarí, e hotá iín hoó foredde Ruáingga koumoré, yíanor mesal diyóre Ruáingga koumoré kessú buzá foredde. Toi Ruáingga, endilla Ruáingga koum bóli no, aziya ó koum bóli no, e koum bóli no. Musolman hoóde iínor bútore ódode Yuhúdi Nosorar nosol endilla fottí ek koumottú asé dé dahá zar. Fottí ekkán decór mazé asé dé dahá zar. Yuhúdi Nosorare mane fosón goré dé endilla manúic. Aziya noóile endilla gorí nofaitto. Tóile yíanor mesal aiyér dé, aziya só, añárar decót, añárar Arkanot, añára uitaré etek gorír, uitaré etek gorír, uitaré gail dir, uitaré eén gorír, gail dilíyo nodilíyo, etek goillíyo nogoillíyo, úde añárar koumottú asé dé noó, yían yá buzí faillám dé. Añárar koumottún añára ziínoré etek gorír, iín e óite kiyamot foijjonto táibo. Taráre háiyate Allaye zetodin raikké, etodin foijjonto táibo. Yar baade ítarar fuzzíyan uçíbo. Yar baade ítarar nati uçíbo. Yar baade ítarar futi uçíbo. Ódode e munafekottún, dojjal ókkolottu dojjalor nosol bari bari, bari bari, bari bari aát táibo dé. Hono homibo. Etolla hoóidde mor báiyain, añár Ruáingga koum, hás gorí, bicí úñciyar, bicí sefti. Eén eén plan loiyóre añára Ruáingga koumor fridom faitaroré hótom goittó sar, boóut dhoilla, dhoilla bodhoilla torika loiyóre. Tóile ki ki torika loiyóre goittó sar, onorá dehór. Kene Mogol loi miliyóre hótom goittó sar, kene militeri loi miliyóre hótom goittó sar, kene tará nize kubai goittó sar. Tóile endilla endilla torika loiyóre, boóut dhoilla bodhoilla torika loiyóre Ruáingga koumor zibá niki fridom faitar asé, ibáre hótom goittó sar dé endilla torika ódode. Íba ódode Kamasottún ó asé dé yían dahá giyé. Añára Ruáingga koumor bútore ziín niki fridom faitar asé, onorá yó iín oinno oinno decór sóbok ókkol loiyóre becá becí úciyari óiyoré ham goríba. Añárar koumor bútore ziín niki asé, iín ehón só, ehón Mogol loiyó miyal zual. Onorá yíanottún futhú aiyér dé dehór. Mogol loiyó mili zuli ham gorédde dehór. Mogol loi mila zula táile ítara ki eçé Arkanor zobinoré azadi saibólla Ruáingga koumor cántilla goríbo dé, náki Mogor cántilla goríbo dé? Onorá ekkán ekzampol báfiba. Yar baade militeri loi miliyóre zodi ham gorédde zodi óile, ki Ruáingga koumolla gorédde, náki Mogolla gorédde, náki militerilla gorédde? Ódode e Bormar hókumotolla gorédde e façot. Mogor façor mazé Mogolla gorédde. Tóile Ruáingga koumolla gorédde yían ítarar bútor nái, dahá noza. Toi yíanolla endilla Yuhúdi Nosara loi miliyóre ódode Ruáingga koumor fridom faitaroré hótom goríbo dé endilla surot dahá za. Toi yíanolla bóli añára ziín niki añárar koumor bútor fridom faitar ókkol asó, ar bonor boni báiyo, iíne becá becí úñciyar. Zeén niki óile sirim mas, noóile isa mas. E duiyán ziníc bonibálla kucíc goríba. Sirim masoré yó dóitto sailé cóoce dóri nofaré. Fírit gorí fal mari dagói. Isa masoré yó muúntu át dile fissá duñdde, fisóttu át dile muúmikká duñdde. Añára Ruáingga koumor fridom faitar zodi E dui torikar zinis zodi boni no fare, ódode añára Rohingya koumor bútore yó ódode endilla óibo, óro. Tóile yiántun añára Rohingya koumore ezzonore ezzone hótom goríbolla onora dehór, e Bangladecór hókumot óite dóri, Bormar hókumot óite dóri, Mog bagi óite dóri, itará tinnúa genge e Rohingya koumor Arakan Rohingya Salvation Army hoódde iba, ibare keliyar gorí saádde duniyaittú hótom goríbolla. Gorí no fare. Allah razi asé etolla. Tóile añí Rohingya koumore o hotágan buzáito saidde, iba Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSAr nam lokob hondilla óiye? ARSA. Tóile ARSA iba honíkiye banaiyé de no, boinné de, boniyóre aiccé de Arkanor zobinot. E Arkanor zobin yíanore duniyair musolmane beca beci long time foijjonto follow gorédde endilla asé, accíl, ehóno asé. Rohingya koumor cánti azadi, Rohingya koumore alok gorí endilla freedom gorí solibólla, táibolla, endilla gorí dibolla long time foijjonto follow gorédde endilla asé. Tóile endilla torika loiyóre, endilla bout durottu goríyóre iba boniyóre aiccé de, banaiyé de no. Cóoce Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoódde ibare honókiya hótom gorí no faribó, hótom goillé Allattú gorá foribó. Ze Allar bondaye mehénnot goijjé, ze Allar modot loiyóre iba Arkanor zobinor mazé Rohingya koumolla, Rohingya koumor cántilla, azadilla boniyóre aiccé, ódode e Allattú hótom gorá foribó. Zodi tarár bútore zodi oboido zodi táke de zodi óile. Toi yiánolla bóli añí Rohingya koumore yián hoiyúm, ziíne niki ódode oinno oinno decór koumor nan Yahudi Nasarar loi miliyóre nizor zatore hótom goríbolla kucíc dilor mazé gorór ar asé, honó hálotot successful noóibo. Zodi ekzon ARSAr ekzon zodi basi táke, Arkanottú Mog añzi zaibogói ankorib thaimor mazé. Beci thaim nái ehón ar. Beci thaim nái. Eén thaim asé, olfo cómoir bútore Mog keliyar gorí añzi zaibogói de yián endilla lager. Toi yíanolla bóli aññí añár koumoré e hotágan hoiyúm, aziya aññí itar loi miliyúm, itar loi miliyúm, eén goijjúm, Rohingya koumor eén goillé cánti óibo, iín honó hálotot noó. Ar baáre ziín néki lidar ókkol ódode Mogolla duñrer, Mogolla ziíne néki lidari gorér Rohingya koumor fuain, iíne honó decót honó nuaibóu. Étolla bóli Rohingya koumolla endilla gorí ducmoni ókkol gorédde. Ar noóile ducmoni endilla gorí gorédde noó. Ítarattú gorá foittó, zeén néki aziya soó Folostinor abastá, Folostinor lidar oinno oinno zagat zaiyóre hotábattára hoór, boiyér, íba lidar. Rohingya koumor lidar ziín néki nam diyóre Mogolla ham gorér, ítara zodi Rohingya koumor endilla freedom fighter ókkolla zodi ham goittó, tarár ijjot ekkán duniyar kuna kuna ziyót zaiyór mazé powerful óito. Ziyót zaiyór mazé ekkán aman cánti táito tarálla. Yá taráttu nitti ocánti, nitti ferecani. Kiyólla ferecani de? ferecani, taráttu yiánolla dilor mazé afusi, dhor. Ó añáre hone gail dibou falla, añáre hone maribou falla, añáre hone dóribou falla, yián. Zodi freedom fighter olla, zodi freedom fighter olla ham goríyore zodi endilla zodi leader zodi bointo tará, taráttu yiánor oinno uggúa mokulufore mokulufe maribou de yián dilor mazé dhor no táito. Tuáñrare añí yiánor mesal muúntu zaiyóre buzái diyum. Ítarattu mokulufore mokulufe, insánore insáne maribou de yián taráttu dilor mazé dhor yián no aito. Allah ezzone mari fare de yián dilor mazé dhor aito. Úde sádharon e Arakan Rohingya Salvation Armyr ARSAr kissú supporter endilla taawun gorédde, úde kissú kissú unit ókkolor zimmadar ókkol, ze amire Arkanor zobinor mazé tonzim salar, mujahed salar, íbar matahate, zine niki íbar hotár uore hókum mozin soler, gulami gorér, ítarar power or dua ziyót asé yían mazé onará sóge no dehór. Ó leader ókkol, Irup decór mazé duñródde leader ókkol, añí tuáñrare yián hoiyúm, úde unit or kissú kissú zimmadar ókkolor dua eddúr power, eddúr dilor mazé dhor nái, honíki maribou, honíki ekkán dóro hotá hoibou, endilla dhor hoódin nái. Aziyar video ma tuáñrare añí clear gorí diddi. Kiyólla dhor nái de? Íbare aró ze ziyót fa, yían mazé ijjot ehteram goré, salam goré. Uggúa officer laimma fano, garittu lamile honomikkattú aiyóre. Endilla. Ín hone gorí fare de? Ze Allaye añáre adde tuáñre banaiyé, e Allaye gorí fare de. Honókkan matamati óiye, íbare yían bisar degói, bisar har boni zagói. Kiyólla? Ekkán zibá niki Arkanor zobinor mazé boniyóre aiccé, Arkanor zobinor Ruáingga koumor cántilla, amanolla, azadilla. Íbar matá háte zodi uggúa zodi manúic asé de zodi óile, manúic íbar ijjot eén bara bare, Allaye eén barái de, uggúa maincé dekíle íbare eén ijjot goitté mone hoó, foran kúliyóre ijjot goitté mone hoó de, endilla ehteram ijjot ókkol goré. Toi onoráre ká, ziín niki baár decór mazé ehón Iuróp kantrir mazé, onoráre onorá yariyo hoi, gurúfor president hoi, tabbe fesindar hoi, baade Mogor fesindar hoi, mane, endilla endilla hodin tuáñra ziín niki duñror, duñraduri gorór, tuáñrar honó dam asé? Social midiyat matile social midiyat zañça. Facebook pejot matile éçiyó zañça. Facebookot matile éçiyó zañça. YouTubeot matile éçiyó zañça. Foto ekkán dekíle éçiyó zañça. Óine? Kiyá? Ín Allaye gorí fare de. Hodo dud dussé. Toi endilla dud dussé no fán. Dud dussé óito mon no fán. Ze decót zaiba, ze decór endilla kuçot zaiba, ze decór dhoóñr dhoóñr manúic lói boiba, éçe tuáñrare eçá hottú adde eçá hottú suma de de, endilla zodi ijjot ehteram faito mone hoilé, honta ki go hondilla torika loiyóre leidhari gora foribó hoi fare na? Añí goru suda ókkolore hotá gán buzái diddi. Ei, añár koumolla, añár koumolla, añár decót jihad gorí, larái gorí, Arkanore fota gorí loiyum de. Ziyór mazé uçíba, yían mazé zodi tíyaiyóre zodi yián hoi faillé, toi ítare ijjot, ehteram beggún ítalla asé de. Ar honikalla nái. Hotá buzí faijjó né? Toi yián Allah bóli yián, e hotágan mone rakíba, tuáñra ziín niki Iuróp kantrir mazé añára hátiyar dóri e fathire gín gorí, íñsa gorí, Ruáingga koumoré tobái, Ruáingga koumoré tobái de borbadi. Tuáñra gorór, tuáñra honó decót no aiba. Tuáñra Ruáingga koumor lidar hoiyóre, tuáñra Allar waste koumor muntu no aiccó. Tuáñra ó dud dussé óiba de. Ar noóile tuáñra eéi óite, ehón óite cúru goró, Añár decót aññí larái goijjúm, añár decót añár koume larái goríbo, añár decót añár noujuwan ókkole larái goríbo. Eén goríyoré añárar dec añára loiyúm dé. Eén hoiyóre tuáñra ehón abas tulisó, ehón boktita disó, ehón lekíso. Ar tuáñrar ijjot hondilla baré dé, tuáñralla hondilla abasta goré dé duniyaiye. Yían onorá só. Tuáñrattú de les asé, les no táito bóli, les táito bóli asé faittó. Yá tuáñrare les táki dóal sói no faré diya. Acá gorí de beggúne buzí faijjó, añár Rohingya koume e hotá iín fúniyóre zodi amól gorí no faillé, ar amól gorí no faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share gorí.